Şimdi siyaset diyeceğiz. İç siyasette tam anlamıyla bir birlik görüntüsü çok uzun süredir maalesef sağlanamıyor. Çok sert siyasi tartışmalar var, polemikler var. Bunun sonuncusu maalesef 16 şehit verdiğimiz Gara katliamı sonrasında gelmişti. Sorumlu kim tartışması, karşılıklı ağır sözler, hatta hakaretler, karşılıklı davalar ve nihayetinde sert bir siyasi polemiğe dönüştü. Bunun yanı sıra AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in çıplak aramaya dair sarf etmiş olduğu sözler var. Bugün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener konuya dair, Özlem Zengin'e dair eleştiriler dile getirdi. Bunu da ekranlara taşıyacağız ama Özlem Zengin'e hakaret eden Mert Yaşar tutuklanma istemiyle mahkemeye sevk edildi. Bu da sıcak gelişme olarak ekranlarınıza an itibariyle yansıyor. Şimdi dönüp İYİ Parti grup toplantısına bakalım. Akşener'in Özlem Zengin'e yönelik eleştirileri ve bunun yanısında Allah belasını versin onların oyların sözü. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Özsaseki. İşte Akşener'in o eleştirileri. Kadın haklarını içine sindiremeyen erkekler yetmedi. Bir de seninle mi uğraşacağız? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in çıplak arama iddialarına ilişkin açıklamalarına tepki gösterdi. Tecavüze, tacize uğrayan kadınlar için şikayet süresi mi var diye sordu. Bu arkadaşların bilimle pek ilgileri olmadığını biliyoruz ama psikologlar, araştırmacılar diyor ki kadınların yaşadığı travma ne kadar ağırsa ortaya çıkması da o kadar zordur. Toplum baskısı ne kadar ağırsa bu konuları konuşmak da o kadar zordur. Partisinin grup toplantısında konuşan Akşener'in gündeminde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özesekin'in muhalefete yönelik HDP eleştirisi de vardı. Bu zihniyet kendine oy vermeyene bela okur hale geldi dedi. Ne olur 3 tane lanet olasıca oy alacağım diye bu adamlara yalakalık yapmasan, yağ çekerek güya HDP'yi yanında tutup olmadık kalıba giriyorsunuz. Yazık, günah değil midir ya bunlar? Lanet olsun onların oylarını. Allah belasını versin onların oylarının. Kendine oy vermeyene bela okur hale geldi. Böyle devlet yönetilmez. Buradan başta Sayın Erdoğan'ı ve partisinin yöneticilerini ciddiyete ve sorumluluklarının farkına varmaya çağırıyorum.